Kumbela mikiteno ulinyakuta nyanyishonisi. Eti zote nitozita kajeso wafabu wa kuisa na usafiri. Amen. Chapter 3, verse 11 and 12. 3 verse 11. Ndi ata zvenezvino varayisa chino wavanacho uri usivenane ajianzanga nawo ani akunda ndokuita kuku nguniketa ya mzimu wanga achagobva nakativi unodigomuwala zina la mzimu wanga na zina la mundu wa mzimu wanga na Yerusalema umuswa une adotsa uchibata zulu amuzimu wanga nalanga zina nishadzimu wanga. Amen. Because vanhu vaifila mzimu chinendera chifuna kazi tuzotopesa zvichoti ndifila mzimu endela vanhu vari yachina zvinonditobara hapa kazi zvine mudzimu akusumbedza zvine zvatovaonera chipinga chino chamurini zvidive zvauri madzivani aupera kutova nazvipinga zviremerana ngauri vantu vatova vachifuna uchinaka zvakupedza vatami vamwari vazuvi vaziokutombisa vadziya matamba vanyadzi vavabebi vaziosaruruwa vasairi chitu hairi ipi chikovari vangwarareni mudzimu kukwamba zvine zvakodovaona chikari chaupero ende zvino chikari chaupero ndechinichi auchina chimwe chine chadhodha ngauri
zvivi zvote zvinozvikuputura kuti amen. Ndizvo zvinopi ane afa azvijinga manda. Amen. Ngauri zvivi zvote zvikuputura kuti uri zvivi zvote zvikunyarere mbiti yamudzimu ikonotseka vadzura mubashango. Arananga sedazvo zvaita Sodomu naGomora. Ndimusi chivi chonobibva rune mudzimu azosedza azvona zuri atichakona kukonderera izvi zvithu. Amen. Mara zvazvino hazvitonga zvitopera zvino. Ara ndichingasedza kuitere nauvofolola mabhanda mubuso usokuvofolola mabhanda ote zvithu zvimwe zvive free zvive loose. Amen. Kuti ange Sodomu naGomora mudzimu achikatosinywa. Ndimusi vathu vachikuita zvisaitwi. Nduri mwena tojena shangoni uzira kulindira vaini. Uri mwena tojena shangoni vana vakutoda mumauno. Vasati vakutoda musatsumu. Wamwe. Nduri uruitwa zvithu zvisaitwi. Zvemudzimu anoziva kachikati chazvino chandichumaire ngokukashikanya shango ngamatombo amunhu. Amen. Matombo acho kukwasha muthu akwashana thava lawela pasi mwiya zvakwela mulindini zvakwela madini zvote. Nduri hasu avatope ngamatombo amudzimu achikukwachikanya mwiki ngambiti yamudzimu. Zvino bhibhiri kwamba zore ngachipinda chazvino ukokuyerera zvezvo ndikazvo mweya wounda wa Sodomu naGomora namweya wawo ngachipinda chamati mahulu wotsa zvino. Amen. Unyangira mwana mumwe ave nautari achitera mweya wavo. Ngori mweya yotsa zvino ndiyo shango loti ndipenge muthu achadiwa kuimo hawe nduri vathu vadhadhe navanenga ngomudunya mudzimu vadhadhe vasokubona vakamisina zvirenga ngomudunya zvimudzimu azvizvoro. Amen. Abapfimi mene itibora imingi inga masambi hatotobora akusobata ijabva verse 1. Amen. Kavane vakotenda mudzimu zvitoremera. Kavane vakorera kukatisa mudzimu zvitoremera. Mara zvichikaenga uri vade kuwa manda uri vakunde vane vamutenda nango. Amen. Ara uchitenda mudzimu ngango mudzimu uri chete. Mudzimu namanda kuremati munhu. Amen. Mara unyaka uchifurupedzea uchivana stene chewaimakatu. Aunange vakasa wouya. Hayi aunange mumutenda ndeve. Une mama vachimbatenda ndeve. Unyake vathu voimawo kagungola mudzimu. Vane vanhu voima apa voima nodzika. Then mudzimu kubva papanondovenera. Verse 2. Nauri vathu vagova vafunawo kuchinanga zvavo bedzi. Vatambira mari, pazuru, vadziya kutongisa, vadziya matamba, vadyadziva mapedzi, vadziya usalikuwa, vasairi chiti. Vakozivana zvino, aranakasedza zvino, hatiri zvino mudzimu muvusokone yakuresha kavapedzi zvino. Zvino mwana chakaiti muchita. Tizvikonodiyambira zvino zvino. Mwana chakaita mutii. Udova mutunde uyo uri kugodasha muri nasa lidive. Wodzula ukhalo vane validiva vachiyamba vafaro. Arali vone vachingada mudhini wanga vasvika vachena. Ndavhura minango kuti vazodzwa chisimbe chavona mudhini chitirapi. Vazodzwa kuti chiroza kuna mudhini chitirapi. Atiti vamini vafuna simbe zvangani nemunhu wangu. Zvino ari mwana usvika mudhini wavo samuyeni. Tufunofunda zozoripana zvamano richira shoko. Amen. Zvino ari mumbuso unhu unochiri hazviitwi zvezvo. Kava muri chasiko vamupengo. Apa chakondotodhadha zvino. Chakondotodhadha. Utosara veneno. Vane mudzimari, vane vatori hapa ndifera hone. Amen. Vane vadziva vachisedza mihumbulo yavo nazviito zvavo zvori nandikuitana. Izvi zvinoda kuzviita mudzimu ukazvonana. Una vatu vanoita zvithu vasazivi zvone mudzimu ukazvona. Azondodyana mihumbulo, azondoenda kuhumbula zvone zviright nawo zvirwrong. Mara ndikwangu zvikati chaupenyu. Ngachino chikatira liwe. Rimene imari kuchumedza ifipiti. Muthu unodziya direction yamweni munhu. Verse 3. Vadziya ushaya rufuno. Ngozi fazoni munhu. So arali uchifuna kudziya ushaya rufuno, iwe mwana wako kufuna hamisa mukaiti.
Atenzi no mwana wachifua mufuna. Akitakiza hei kutani. Itani so. Hai hapo tu waso. Mana udosanu rufuno kayo ula uchirusu cha isalu rufuno. Amen. Atendi libere tena okulu garuso libere chele. Tindi libere tena okulu garuso machulu na bato. Tiko libere tena okulu lu ya rusema machulu fofi liko fia bata. Kwa asina mula uduchilisa hani mwana shamugi. Mara shupinga shakupero muyono yoko tena shamulo. Liwa mtimba ifakiri. Mara shitaka zangu bana bato kondere. Bana maramba. Amen. Bana bato skoita shamu bana maramba. Mwana hola mwana wa shume. Amen. Verse 3. Ajaushaya mfuno. Basabofuna bofungula bahoni. Amen. Bana basabofuna bofungula bahoni. Na washika hapa kitungu chikora bale bashaka kula beti shipela tena mkundu. Amen. Mtu kumoza mtu kufaulu wamrabela kwa ima ajipeta hanga sote. Aononi buwa. Amen. Adidis unamya mfara. Amen. Unadoro mtu wa msimu. Vela mafunda za watu kuima petio kwa imaona. Usemo tinginyi soma chitu. Amen. Arawa wangola mzinga shivi kaine gospel. Mzimate shanga nuna wa hamraji. Wewe kwa mketo hatushanga nuna wa mketo. Wao kwa manda mketo nuna wa manda mketo. Hatushanga ukanyoma. Ngashanga yuo msio wa yangu. Amen. Verse 3. Bazaushaya mfuno. Basabofuna bofungula bahoni. Basimeleni. Amen. Amen. Wada Biblia ito sijamtili kwamba ni mimi ndio katikati cha ufeke. Banara wora mumufuzi ndora ni mufuzi. Numusko bakumwa. Hambolu. Aya mtu wa mzimu. Azitofira. Kama sidami nimerao ndio simbakani. Somo siko simama mashipinga chote. Tusimama mashipinga chote hambolu. Aba azukake. Bora nami hali ile kupita mti. Kwa isa mutika huyo na kumamba mara mbili saundi zuku. Ibasumelele. Amen. Wanika chipinga chetu ala sa kutokomela. Ndola ningaduka na chipicho chote. Ubasumele batsuko dati huyo nguru. Icon. Na ngiti fona chipu stazari mirabili ni. Amen. Iko doana. Nanga chipinga chamse situ tuwa itoranda. Kama tumutwala satu, barutuma mwoko tsenga maushini arithi, barangale mwarecha. Kama the president of the Shambulation, achana kama nasi tabona shia ni sezo, we kama China ni sezo, na kama America ni sezo, mgomo msikuzawa ya zuri, nato fili tubula. Achitubula pala, hizo sema tunchanga tu sama tuwana. Janta ya yora alifanya, ito faya sina for more than 1,000 years change to. Bopa kata matanda. Wofua di bomba zamili. Amen. So araba fua bashango naweza fulu fumulo mtimu hii makachilizi. Amen. Araba mzama mtimu askao hangola sibi hapa. Surapasi mzama. Surapasi. Utokomele buchiro hapa. Udirinde ushinde minya hii. Ise za sabuti Jesus kaiba. Ukaye minya zo uyo tinabona ukitela mu machelo wa Mungu. Amen. Noko to wele faith. Amen. Shukwela iwe yawo tasbih lang. Amen. Ofi ala hizo ni chizitiva. Nina mashuru ni chizi. Uchosa bila ufumu petu. Ufaiti na mti. Manga oima watika. Afumu petu. Afaiti na mti. Uparangana lusati lona. Aram Kristo asante lwana utawala zitu. Nekosu ni mwana mtamado la peta zonda. Shama kuchini kesho. Amen. Verse kufuno sikili kwa ndi shama chikati hechi kisinera wakacho. Mugusoko palengo. Asoko nuna nababa. Wabana nababa tu abangata kumufu uta. Kuzoka chunoni. Wale kundi suppression kato rani kashitu. Abangata kumufu uta. Ene zubako skoli kani siko fani chinonga jere. Udoni na zuwa zonga jere zenu hara. Kuna mtu na mimi machele. Kiwa ni wani. Uliko bwana chende yopa ni nesi witi tokisi. Udoma na yopa chitokisi. Let's come to pray. Verse 3.
Bausa venga nano. Lori family lorani imakungo madiba anesha molote la kwetsingi ngayo sori makungo kela ndaba ya kale kale kile mwana mtasa ibo Ready baby wote na hapa tunapaswa tiki Kozifa Ready baby note nushika upana tunani pasini tike nitachile sasa episode ndo nitena Zina wichilo usana Ready na unaga mwenyewe ukaba kabiyo marafiki sasa hivi nduka tena zongo ara wale tachisa uchifuna ukisikia ni kuzi unazo ya ndoni kulia kate yaani patela mnako mtiki na kotela msadia tu mtiki na muso ayi mali ya muso rolia china alia china ene realifu ene realite ene wewe nishaduke kabla so Bafeti babawe baza utanyeza Look wazana sipeko shina ushino beko ndo 2 years was kwa computer kwa computer na phone za chituko skora chikuitia kiki tuko sho na kai wa bedana na warubi achikadi cha shini azutali abapeto mutali ya muzo mu ya karamedere watu wote ufuno wao Kuna mutali kuni wako wahoro Ngosuwa mutali kuni ya wahoni hapa Ara mtima sato faranyana na mtimu wakashika Kuna tali pasana manga Wabu diwa shujini Walika shambana kangi Kamweti kangi yao Wazurani diwa kuna sasa mwoto Walifotali ya nilishana Wani vitu Amen Dule Wana zi base zote za shambolote Dule China ya saa Amerika ya saa Russia ya saa Wabona na wote bankangi Wakili diasha watu mmoja wataona watu ima pala wale na basic la pala bantali wa chayan pa zotimu adisa damu sema takuwa chini kwa diana na mungu diana na watu kama mama waziri fo au ni kwa kai hii research ni dia pala hai kuishi bai wana bantamu wetu dukutari hokalwa utari kuna kutoka kwa zambiti ya msi haleluya mara batende bai fangeli kama zule basike mujimanga zdobatende na utari una watu kutanya wone watanya wakiradiko ya mtimbo chambele ngani amen mara mtimu babo wadibowana unangazi gaswa chindo chiaba heta baro tamu chao sinagelekani kazitakusa na zisa kukarana mtimu amen uchiaba tu asante basi ndio ashumanga mtimu tatumushe Esta watu wakaranga tuzantanta mtimu ndo basi basi Wakati mtimanga na utali ya bahati Ukanga utali ya hao So sisi kwa sasa mtimu sina mtimazi toba ashumanga haso Akidele minu Urobe zima tia utali Beso wasi na kutilu nyana Hoto chuma ye Mtimu kuchita Waku Leza kidesha mwini Utali ya watu wa mungu mwona Wapete watu mkulaka shipambana Watu mkulaka shipambana Wako fulani Yoni changude chini na utali ya watu wakore wakubule ya Jesu na utali ya mtimu wakushita tamu na sasa tunaishi jiko lako na chibito chiteni chizike chilaberesi ulone mmewa usenze na mtu anayekushika watangana naye hapa tulokutana na mtupe amen kwamba mimi naye evangeli anapoona kama uzia kama yeye bakishika ndio muzini hapa usikarakaje chofo tano ukisubama bana mlibaswana bado hizo sisi sisi hapo mfunguka kuu kuna watu wafike la wacha wafike la mtu afika kutana afike wewe chomi yake watimshe uamini na Mungu amen nani kwa tiba ya shirito Mungu tamti kwa mimi yiko utachukua kwa basi alitaukisi nani kwa nini tujena Enrique la manaba kutari na basali ba kutari wale babara mwana wa FSS wale bibiru hii fazuri ewe ni nene wa sinu wala asim ewe ni nene yoba hii hona mara limited hizo kwa nusu wa chote mochaki spina tano cha operate chote spina tano cha operate mara spina cha operate kitu chosikasi ngone ole nisimonzo spina tabu fe
Madhwani Aupel, Udonahis, Kanda Kabes, Fu. But the Tabawe, but the Chinese, but the Kumusao, but not among the peanut, not among the Mukabo. Amen. Apa is normal. What do I mean? Mutimuri. Funamurena Mutimo Gamburiao. Gamia Wow. Gamanda out. Now don't go out. Tell the guys now. Musatu Bears. Manaba Bears. Who's guys? The guy from a cell comes, Madame Louis, and one of the letter. I think was one of those several groups, but in money, my chalet bank, and Fazim, my chalet kissing, in more time, my chalet garage, and she's written on sandwiches. So I don't know if I'm saying, who are from a chalet, why I want something to do. Genunci ovo videla rufumo rusapi, uchiro rusapi. Ovo kena perlu utambre. Sekiska apa banana no dengan mana pama. Ada kalau kamu suka uchiro rusapi dengan mana pama. Why? Borneo anama. Sina umu nak dia orang. Adi cina orang nak dia orang kufumo funa panda jaswa. Amen. Kalau kamu boleh sambil orang mini dia apa panda dia. Kita nak cina. Ajanga kukakisha, ajanga chikindo chichikakisha. Ngahimine, ngori iko uda, imkati, nani iko busy kama shuruma, ukakisa mgutambu timu heti. Amen. Kariya kana verse 5. Bata ubala chifanyiso cha ungaba opa mzimu. Ngeno manda awubala ndura. Bene kusendela kule. Amen. Dori ara dini kuze chimito. Mani ko abaka kamu netokisa miti. Ara de wanga famu to achitula chamba maosola fangiri. Kwamba na ye please. Ibati na mtoro. Yule saini usuka zo mto fakari. Come on. Nako dapa na fondo kupa ngi ko amba bana ko chuma ida ko tisanwa kaweni liko tisanwa funo. Sino wasko famu kakitira haba kungu. Wala noma kubabu, wani kuchukua kungu, wani kubabu. Oluka ndi nyishini. Aba mizerani mtima suluka baba. Wanchira. Kuba shibiria. Ngamo zo every weekend dola ndi funde kushikuburunga bana mtuti sani man. Bifila hani. Aba watu wanamuna no fresh bitochetichi. Ayo, lola nisina hano, nazolika kusumba katikati hichi. Haiko na watu wangu. Riba chimbilia. Mutibuko kusumba zo, hey, karibu kamini hii, hii hone mimi yo tara, wanakanyoka ni kai. Ucho chimbilia sasa zo. Mara hichi chikomba hapa bibini. Verse 5, chononi, tango. Bata ubala chifanyiso cha ungaba opa mzimu. Ngeno manda awubala ndura. Bene kusendela kule hapo. Ni fazo kasisemu. Kamene baba general wabamwe zindu. Bakukula chisazi zose amejawo zvipi. Babili kwawo ngadzime mu zambe uku. Ngosi fazo. Apa sukangwanda. Tukamukaba ngumputuyo. Ibama ngumputuyo. Imimu ya ine dogola ngumputuyo. Nakabine nesatori zawudi marakamula siya pika. Ya ufikira lako bila sababu. Maana wasa bila sababu ya kama mimi. Amen. Wao supposed to usika usipachifanyisha. Chauna kwa mtimu, kilo kwa mtimu unamu. Wala Mungu mali bako wasikufuchu vya mumkende bako tuma bako funa na mumkende. Hapa. Watu ule. Matula. Not kaifie. Hapa alianza kutamba ndio kwa mtimuni. Maana ni mzazi wa kumasomo. Rozuka shani mama mlo hapa. Watu wanagaiwa kufuna na ile family wafuna wanaoita kwa wale wanao pia kama mafungu haya. Shango lote ni kwa family. Iwo hapo watu za wasati hapa. Watu sabana nepa. Tizo hapo chuma luko sasa kwa sio farani. Nienda wasiku kama ni kupazamisi. Maloto za kufanya na vya bidhaa. Amen. Aliko
ngo bakatuguda bakatuhochela usikazithena nanodorora awunodokina notorora funa mntu ngalichela beyakwazi amen kodwa bayifika mthimalifa ngamatashe bawuthela kamwe ingasuke chini baba dokuzolya akabantu ndiyahibhala ezichichi mara ifika mzimu walizwele everyday chitaba yawutsa awakwanutsira ula ngoba liyamba na mbiru liyamba na muya liyamba na muthu sambo buyamthi kada yaphala makasebe baneka kudzula vachikunzva unokhautarukanya makungo vasikolo ezvisimbotishi vasana ariseche ezvisimbotishi vane vatidzula vachifunzva nduri vatita tichumuso varachipfamutona pezvipi namamwe fo ohwala mukumba wachibhode ohwala mukumba wachibhode achisafubava nduri yauye kutora mabvumba achibhode ndearamba ndine ndaka yapiri yakana yapiri apashei vatidzula vachifunzva mara kausika kautaruka nemavumo vavo vasvikava vasikudzambo ravo vosivana vana ndichimamare ndimbeu isaisa vipi na yapikwa kudune vipi zvino vekambo chintu chini ngamireji ureremuya wavo ngakuchwei amen tanubhala pakafundina unoiwe pakazve wafunzwa nazvewafurupera zvone ungabe wafunzwa ngabo uchivadhimba amen glory riamuriwa mukarasengwa riamuriwa mukarasengwa riamuriwa mukarakusvana riaribona mutandanyati amen waemera ngosvikazi vevarifunza vosengwa ivo varifunza eibhibilisoni eifarisoni kaya autoshi vasvika vosvana vanigadzisa kuno vanipanga kaurela zula ariti zvinhu imwe kamaifyani vasavana vainona vanandikavona nini pachirichoni ndatiextenda maduva uri ndikandorapisa uchikotowa mitombo angava nendiavaokwa ndiana ndiakwatisa mdzimu anga ndikuzanchiputira izvi zvichozvi henyu mese munkava yambisa kachidzi chavo atichaonona yahone veimanepa nachividzo kachimenepo hemudzimu avomisa hone ararivobhedha nauswa ino msavana somo chateno futo uchishabana unabana utofondirani katikatagata funzezelo yovibva yoimera mukristu yoimera muteteresi wachivito imakazi vafunza zvono kwata audirikiwanisikati chifakutanzi mukanokufana braya ukadiyaputsa ndifunzo pana ene kampani yake yotinye yana vanzai kanoka kule huyu wale dikozo dzine vazita 2 years enoita in 2 months time amen bana veni kadivema mazuva manji suri ikajangula mamukeke ukutama nditoka rukisi hauna ndukisi ukisha mwitsimu chika kwa mbisa uya frupate kaifunza yakusema verse 14 kadi wala mungu kaifunza kusema tshaba amani unoiwe pakera kazvowafunzwa nazvawafurupera zvone nofurupera ndivasama nofurupera nini atinofurupera taturu atinofamba taturu note asabeni varishimti ari ime masama imane polisi soanga litofera ana wota pano umita ziri wachumetsiwa wahangola ziri wanoita mistake kupiwa
Imakafundezer. Well, we are from Brazil. Well, we don't know what to eat. No, telling us, nobody knows. 12 o'clock. Come out with the board. Viamo ricordare. Hey, fammi Dione. Cosa fa? Perché sei il noto? Hey, fammi Dione. Abbiamo avuto un sim. Mi dai la vicino a usare? Hey, finish il chat. Imam Saro. Utivo femminile. Unisonda nazionale di Italia. Sonda nazionale di Italia. Cosa possiamo sapere? Si fa per il conto con la scuola. Si fa per il conto di una o testa o favore a vedere. Un dofana si fa un mondo. Ma non credo di senso. Kutama bana non credo di senso. Non si pensa di non tenere sfiga ci la facciamo. Allora fai che cosa c'è cammina e urunayo na yu ya ubutsa. Dole tunu. Kunguru mawali wa. Man arawa ngaima wala mzikwa nimise Jehova. Chini chao. Ndaka minti. Mfulani wao. Nushirere. Matoa tenchwa. Let's get to the music. Let's get to the music. Good listen. Zoom magazine. For the clock, look at the bread. For the chain of KUTAMA. You're chain. One hour, I can sit down. Arwa, Alam Tumas. Tuvalamia, Twincho, Twincho. Well, one ten man. Brother, then I was a cannon clock. Wakitu wabachaya matwa mupepi matwa chimizo rala besaka bana baso ona wakitu wako kanno shamo wana basado chiteka over chimo shazo so wakitu wadole sana ele mineto hurukaje chimiko kwa kabisa wana watu baso bima mwana fua karuo rala bila wao chimina kati Passo, por favor. Agora na aula não cheio. O gosto de saber não será. Consuma já não será. Vai curva cara. Uma curva vai me logo na minha gente na ele me cago por cabeça aí. Hapa kaeni ni hapa. Hakuna nguzi. Tunamuzi. Kama tunaona kwa sababu. Ibene hizi desiri. Kwa na bani. Manu kudashumishita chubane kama wanga. Ni funa ngambi ya yote. Chakula kuchona kama mtini. Yesu sita mistake siri kama simundi ni mtimamo na mateko tibona naso chunga simtimamo ngabo kakine mapita ngabo na mnano ina kutozo simesha leo ina kafunze zeno hii mfamwana kata kulibena mnegi na msimu mfamwana enda ya fari litofera kama kata kulibena mnegi na amen. Mani mutapa sotayo kapala. Mani mutapa. Wasoro kwa mano wali mhono.